Kumríksudung appíng kolopé, silo agom aba banyoko lupém namadung. Video dém nolu níbado língmapé kabilang. Odokké lumul luyar dagom nolu appíngé main tayin subilang. Malo surokobo mane video ako lenmadung. Buari ako, yame ko ako aipé médamna, anyi dém mane sogap gela díladung. Ngo video dém nolum léngkan ge mabong, odokké tani dém sin ngo léngkan ge mabong. Kapikolok buari kídísé démpé ipénam pikan. Aru kapikolok yame kídí dé buariyém aipé mépénam pikan. Ngo odok aba banyoko agom kém lupém namadung. Okko kapidun ngoluk ajon arom buari kídísé. Appíngé mane inné aimane wikesul sida, aila duné buariyé, anyin sula agomé lukko kamabo, gílen sukko kamabo. Nolu kapi édémpé agérém gerdang, aru aíké milbong omangé dunggela, yame tu dungko aipé mégonam dé, édílo sin ainé agérma. Aru appíngé asiné mépula, ukumém bomna dokapé gídodom, dugém dopaye, hugém dopaye, édíloi pamun supaye, omang kokki mixé lendopé kapaye, milbong kokki édíloi mixé lendopé kapaye, ato ayo gengken ge menye. Édém bulum oijola mapé kapila amilo gídang. Édémpé dopé, duk kosto majot doi tura dupayebo. Odokké gemun suda émna, ba milbo dé lukun lumanda émna, sékkai ké yame tudung, aoko aipé mébi paima buari gela. Émpila ngo réngama, nolum appíngém sékomé dagom ngo buari ajon kídísém ludung. Édémpiné kormom aru iyobok, anyi supé méngkabo mane, besikoi mane ngolukké aíké okkai kídísé besi dung, siyum siro longkoké sin kadung. Ajouné kokolo, omang anyi ko mépak gela, édésin mane dugla, édésin mane viral kabo. Ami dé kerela bo dung émdak, ao anyi dé mépak gela, bísin yame kolo dugdak. Siro sin kadung, yame tudung kolo mane duggela, ukum arado anyi dém sogap gela dídung. Nédé ludung aiyebo bí sipagye sipagye. Odok kídíko no asin ayangém bím okka séglíkton. Nokké aíké milbongé dusugela, aíké omangé dusugela, kapila édémpiné kormo midang. Odokké ngolukké aíké buari ajon kídísém ngo appíngém ludung. Ngo lumul luyar dagom nol manyeyok. Édé kintu aiman aipé agéré. Odokké sékomai dagom ludung milbongé néngé buariyé mímbíré yame émna lupénam kama. Aru buari kídísém bikekke ngo ludung, buari ajon kídísém. Sékohin édémpiné kormolo liptopé lagima. Émpila sékomai dagom ludung, édílo sin édémpin agérém aru kabek tatbek moyobong kamna, mélango appíngém asin asém séglíkdung. Silokké video sé siddobo, sa Mising réngam aipai, lumul luyar dagom appíngé main subilang.